Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, ilalang akorang malebbina, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah semua yang hadir di tempat ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Pada malam ini kita sudah berada di malam ketujuh. Ri lelena lo ri pammasena alena tomatoatta Bapak almarhum Syafruddin. Jadi tania Syafaruddin. Iya. Almarhum Pak Syafruddin ini, Pak Ibu, tabehe, de'na mate. Tapi nayakia hanya dipindah alamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhum Syafruddin ini, karena kita ini manusia awalnya dari alam arwah. Semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, dari alam arwah semua. Satu alam yang namanya alam roh, tidak ada yang mengetahui berapa puluh tahun, berapa ratus tahun, berapa ribu tahun kita di alam roh. Yang mengetahuinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari alam arwah, Allah pindahkan kita ke alam, ayo, ayo, alam rahim. Dari alam arwah, Allah pindahkan kita ke alam rahim. Di alam rahim ini selama 9 bulan 10 hari. Engka to asera uleng. Engka to arua uleng. Iya. Engka to pitu. Engka to 20 mi. Purana botting. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam, dari alam rahim Allah pindahkan lagi ke alam dunia. Ya mote, dunia. Terus mau tulis ya mote? Oh iya. Iyana lino, Pak. Dunia itu bahasa Arab, besti. Danaya, dana singkat artinya. Dari injo mai matto tau mai tokko lino. Sebab memang dunia ini artinya singkat. Danaya, dana singkat artinya. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun. Komi, Pak, ya naseng Nabitta. Iya. 60 sampai 70 tahun iya ko ini. Makanya Nabitta benneng aseki, Pak Ibu. Ase? Oh, Pak. Terus tu disanga ase? Iya, resa. Bennengi padiki, resaki, Pak Ibu. Makanya Nabitta 60 tahun sampai 70 tahun. Oke ini, sangking-sangkinganna na ummaku. Oke. Saya ini menurut apa, padahal? 71? Oh, nallupaiki malakal maut. Bonus. Saya kena urutan. Oh, de'pa. Di aja nih tanah ki pamalolo mopi wita ini. Iya. Anu ini. Saya ini urutan. Oh, ya lupa itu. Iya, ko angka 70 ke atas, kata Rasulullah, faqalilun, cedde ladde mi ri sedde kampong. Iya. Nah, iya engkai hadir ko, Pak, alena mi kapang 70 tahun, sipaddua. 60 dan 70 tahun, okko ini, Pak, sangking-sangking ada, okko. Iya. Jadi, dari alam dunia, okko ini dunia ya, Pak. Lalu kemudian dipindahkan ke alam barzah, alam kubur. Iya, nanonroi alena. Tomatoatta almarhum Pak Syafruddin. Beliau malam ini ongkang-ongkang kaki di alam barzah, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Beliau bergembira malam ini, bahkan beliau sampaikan kepada malaikat-malaikat, "Mapa je nakua je teranna je kasikki buruku." Kan jasa dipelai. Iya, apalagi yase'na ki lampue, yawana ki lampue maccerama, na de sisa gaga perasaanna te, makanya maminnya kasi tappana, Ustaz, alangi kipas. Tapi de. Onnang e mopa jero makkedaka engka mo jero tau perasaanna matu ro tuan rumah e. Tapi de gaga wita jadi makkedaka, iya ko de ku illauang aleku e de naperhatikakka jadi tawe. Iya melo dampa ka maraja. Pa iya ko de gaga kipas ya biasa ta 10 mamanne matasia. Iya. Oh iya, nappa ni kuita lo. Iya ko de gaga aja na, aja na. Oh, engka ma. Iya. Jadi tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhum Pak Syafruddin di alam barzah malam ini, ongkang-ongkang kaki Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, menghadap kepada malaikat-malaikat, menyampaikan kepada malaikat, "Oi, mapa je nakua je kasi terranna je kiburuku malaikat? Mapa je nakua kasi loanna je kiburuku malaikat?" Apa kata malaikat? "Hei, Din, sipulung-pulungi keluargata okko corawali makkukkewe. Wija-wijatta napasipulungangi tau, narampeang yayakna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu, meluaskan kuburanmu." Weh, terima kasih banyak, Nak. Boy itu anakna almarhum, Boy. Oh, iya, naro mala kipas. Oh. Terima kasih banyak na we muala kasi sarana sama magi. Ternyata iya na tuda-tudatta iyo ni we Pak Ibu we. Tuda-tuda kamenang napurio Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya na tuda-tudatta kamenang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki Pak Ibu. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, malaika. Engka tu atakku okko carawali, sipulung-pulung itu maringkalinga naseha agama. Engka turun saksikan, wahai malaikatku, sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Malaikat menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan. Tidak hanya menyaksikan, tapi millau doangi malaikat. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga ta'sia, iyaro engkai maringkalinga naseha agama, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Engkani kipas e. Sambungan nama-nama. Ya. Ya, aja mo tapi jaleke de, pada kita ko mappasuru mani bapak e. Iya. Ya, kan jadi. Cakki-cakki ni sading aja ko. Oh, iya, aja na tapaccen, aja na. Iya. Itu kata bolokang apa, Imam? Oh, iya. Ya, ko bolokang ni, menyingkir memang ni. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, almarhum Fa Syafruddin malam ini, insya Allah. Saya yakin ini demi Allah, almarhum Fa Syafruddin ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya Rabbal. Apa nangka sasa de tu sase, de tu taita sase. Eganna to pole, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Barang siapa yang didoakan, ya, lebih dari 40 orang. Apa kata Rasulullah? Ya ko engka na tau matena nangka millau doangengngi 40 tau, apalagi lebih dari 40 orang, maka si mayit itu akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Iyana tujuatta sipulung-pulung, salah satunya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Almarhum Fa Syafruddin, Pak Ibu, bahkan ri wettunna purani idio, purani pawalungi, lalu kemudian pura sampajangi, ri wettunna pura sampajangi nasaba tau makanja alena almarhum. Nobbi'ni anakna, nobbi'ni amurena. Oe na, oe amure, qaddimuni, qaddimuni. Eh, anak, eh, amure, eh, sampuseng, pasigakina, pasigakina, pasigakina. Alena almarhum Fa Syafruddin wettunna melo ni bulle ibawa lokki buru. Apa kata beliau? Qaddimuni, qaddimuni. Pasigaki nak mubawa. Nasaba magi sudah diperlihatkan kenikmatan alam kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh. Iya ko tau makan. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ri wettunna purani sampajangi, naillaui pasigaki bawa lokki buruna. Tapi iya ko tau koro-koroang mate, Pak Ibu. Ibu. Oh, Besti. Iya ko tau koro-koroang mati. Tau semasa koro-koroang, Bunda? De tapahangi? Tapi upapahangi ki. Iya tu disanga koro-koroang pabbiccekangnge. Koro-koroang itu? Tuli nagarra-garra lakkainna, Pak. Koro-koroang itu? Maloppo saddanna, ko saddanna lakkainna, koro-koroang tu. Yang selalu memutuskan tali silaturahmi si bombe-bombe, koro-koroang tu. Hah? Labai? Nakanna manekki? Wah, tabe-tabe. Oh, iya, iya. Iya ko tau koro-koroang mate, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ri wettunna purani isampajangi, lalu kemudian meloni bawa lao ki buru'e, naobbi cak, cak, cak. Cek, cek. De engka, engka, engka. Sekkada kacede-cede si. Koro-koroang ya, koro-koroang. Iya ko tau koro-koro mate. Cek, cek, cek. Iya. Cek. Ya. Wah, makanja-kanja sedding. Iya. To Iman Dalle na tuli nale memang toki koro-koroang. Masya. Makasih. Jadi iya ko tau koro-koroang mate, Bunda, ri wettunna purani idio, purani pawalungi, purani sampajangi, nailauni ko tau melo e bulla elo ke buru'e. Ya wailaha. We amure, we ana. Aina tazhabu biha, kenroka na melo mubawa. Palisu, cak, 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 cak. Mabela je kapang, mabela, tabe. Mabela. Iya, tabe. Iya. Iya, salo lagi koro-koroang, apalagi ko idi, Bunda. Cek, cek, cek. Iya, oh iya, makanja ni, pamicawe ni. Iya, ko pettu-pettu mau pie to, baca doa bawana. Iya, pemanda na beppa. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko tau maja sipa mate, Bunda. Iya. Aga sih? Ya? Weh, matu pitu mappoto-poto, besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate, tau maja sipa mate, tau mega bombe'na mate. Naillaui okko tau bulle eloki buru, ya wailaha, aina tazhabu biha. Oyana, amure, palisuka, palisuka, lo bolaku, palisuka. Iya ko tau koro-koro. Tau mega bombe'na mate, Bunda, tabe, Bunda. Mapparengngerang, Bunda, di. Makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silatu. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah. Jangankan masuk surga, baunya surga dia tidak akan cium. Iya ko mate nangka mupa bombe nasalai. Ui. Ui. Bombe. Niga engka bombe nako, tabe akka jarinna. Akka memang ni jarinna. Alhamdulillah. Iya pale iya ko engka bombe tai wenni Bunda tabe iya ko lisuki pole matasi ale pangi memang ni bolana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nia ko je tu, iya je he. Nia ko je, iya je Ramla e. Oh. Maga ko jera melawe, besti, ko siaddampa-dampang mate gamaki baja sangadie. Makkeda Ustaz besti la yadkhulul jannah, de natama surga. Eh, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. De madampangi ko, pada gila, lisu ko, lisu ko, lisu. Iya ko pura tona kilo millau dampa Pak Ibu. Na de nadampengki, alena mani punna urusan ko pun. Di, Ibu. Meloki millau dampa naka. Lisu ko, lisu ko, lisu ko. Artinya bebas naki idi pole okko pemutusan silaturahmi, alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi makkokkoe magampa bonda. Ya ko meloki millau dampang. Hobbi nana enak. Eh, loko ko bolana yanu na isuri na. Leseng isuri. Ada gaga. Ala dece dece gaga. Eh, loko bolana na tanta surimu, illau na online nga nomoro na, nomoro WA na. Angka di 10 10. Lari ni nanae. Angka lisu nasa tanta, tanta. De gaga gare nomoro na. Eh, iya rodi onna kenro na sepurani ku balanca uro gi akkadua ni. De toni gaga nomoro na cappuki toni di. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magampang makkokkoe bunda. Alai nomor WA na, alai nomor HP na, tacetti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf sebelumnya, besti. To siaddampa-dampang. Mate gamaki baja sangadie. Nangka mopi sisala-sala. Hormatku, Ramlah. Baik, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. De, alengi emoji love. Masya Allah. Pelihara, Bunda, pelihara. Tabe, jangan sampai makkadaki, we, massempajang kaya natama naka suruga. Tabe, tabe. Jangan sampai taseng aleta makkada massempajang ki asawanni natama naka suruga, belum tentu, Bunda Besti. Belum tentu. Berapa banyak orang yang kita sakiti hatinya setelah kita melaksanakan sholat. Pura ki massempajang sipulu-pulu si. Na ippa iya ko 10 ni makkunraie, iya ko genna i lima, iya ko engka mopa saddanna depa na heboh curitanna, tapi ko lennye ni saddae, heboh ni tu curitae. Sama koro de? Belikan rokok. Heboh ni tu curitae. Tapi iya ko maloppo mopi saddanna depa. Iya, di? Makkoro kapa di? Iya. Na seppulo ko je botting onna. Kaiyo, magai. Mita mau kero bajunna anu Yanti. Pura massempajang sipulu-pulu mopi na curita tau, Masya Allah. Iya. Belum tentu kita masuk surga. Nappa batena iya ko engka tau na, nabaccing. Tania na limanna napake majul. Maga sika je tu na majajji tetap pami nasengi anu niga je. Timunna mani napake majjillo. Biasa iya ko mita ka makkunrai makkoi bunda, biasa ka millau doa ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, aja tapalisu ro timunna." Karena kan rahasia ilahi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wih, nappa batena nacurita bali bolana. Naseng, "He, he, he, iyaro bali bolae to memang mega duina. Sugi memang, tapi anakna to lain iya ko ele lo massikola, lain mantara lain jempui." Magi to ko lain mantara lain jempui, napangoje. Naseng iyaro anakku yang metta ni massikola de gaga jempu-jempu. Pekkogi carana engka jempu anaknu nappa TK. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Bapak Ibu, jangan pernah putuskan tali silaturahmi. Apalagi ko idi, Pak. Mabbali bola, jangan. Iya. Abu bin Hashim. Tabe, kenal Abu bin Hashim? Ibu. Ibu. Abu bin Hashim adalah ahli ibadah. Setiap malam beliau bangun sholat tahajud. Tabe. Aja ni aku tanangi sempajang parellunna. Setiap malam dia bangun sholat tahajud, Pak. Satu ketika mote massempajang tahajud, engka maneng tau mabbaju pute okko birinna bujunna. Makkeda Abu Ayyub ini saya, niga ko naseng, saya ini adalah malaikat yang diutus oleh Allah. Wih, ya Allah, terima kasih banyak ya Allah. Engkau kirimkan malaikat ke dalam rumahku ya Rabb. Ini mungkin karena hadiah saya setiap malam bangun melaksanakan sholat tahajud. Nangkalinga engka nateteng iyaro malaikat. Aga tosi naseng pale itu naseng takatenni naseng, "Inilah buku hamba Allah yang setiap malam bangun saya catat, wahai Abu bin Hashim." Jadi tabe Pak Ibu. Oh, Ibu. Biasa maneng moki moto tangnga benni. Motoki maga? Teme? Masya Allah. Weh, tahu, tahu, Bun. De'na iya manenna tau matinro itu, itaddu ko Puang Allah Ta'ala melalui teme, de'na iya manenna. Makanya tu panrita iya tu temewe, Pak Ibu, alarm nalengi Puang Allah Ta'ala makkeda, he, he, he. Oto ni. Iya. De'na iya manenna tau matinro, Pak. Na rata-rata ko motoki teme tangnga benni jam 1, jam 2. De'. Oh, de'. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, artinya, iya ko temeni, mala nakiwa jenne, massempajang ni ruang rakang. De' apa je idi. Biasa ki moto teme, de' na tabbukka mata, tattutu matoi hana to teme. Di, Ibu, di, biasa ki, Bu? Iya. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Abu bin Hashim motoi, Masya Allah. Jadi, engkani catatakku okko tu, pasti engkani asakku okko tu. Karena setiap hamba Allah yang bangun di tengah malam, saya catat, wahai Abu bin Hashim. Wah, terima kasih banyak. Engkani pasti asakku okko tu. Makkeda malaikae, Abu, de' gaga asemmu okko ewe. Setiap malam, iya ko melo ka catai namamu, asemmu, natahang Puang Allah Ta'ala, makkeda malaika, jangan engkau catat namanya Abu bin Hashim itu. Makkeda Abu bin Hashim, aga memang je kasi salakku. Memang setiap malam engkau sholat tahajud, tapi engka bali bolamu malasa, de' nengka mucelli-celli. Engka bali bolamu kasi-asi, de' nengka bantu-bantu. Ih. Justru mucobi-cobi mi, mubillikan mi timu. De' tu kapang gaga ko cerwali. Ih. Malasai bali bolata, de' nengka tacele-celengi. Apa kata malaikat? Inilah yang membuat Allah benci kepadamu, wahai Abu bin Hashim. Seorang ahli ibadah dibenci oleh Allah. Gara-gara apa? Majai mabbali bola. Tuh. Tuh. Ahli ibadah dibenci oleh Allah. Majami mabbali bola. Hei. Hei. Maja mabbali bola. Hah? Iceleng ko jasi, Pak. Ini taruh pabali-balina. Koro-koroang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko tau makanja mate, naillau iya ko keluargana agar disegerakan. Tapi iya ko tau maja sipa mate, naillau iya ko keluargana, makkeda, "Wena, aja mubawa kana aja." Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ingat, Pak Ibu. Iya. Siksa kubur itu benar adanya. Sebelum datangnya hari kiamat, terminal pertama siksaan itu di alam kubur. Engka seddi wettu, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tetap matinro, Pak. Oh, iya. Oh, iya, iya, iya. Engka seddi wettu, Pak, jokka-jokkai Nabitta sibawa sahabana. Takko mita manaha sahabae kiburu. Makkeda Nabitta, "He sahaba, aja jolo mujokka, engka tu kiburu yolomu e." Makkeda sahabae, "Oh iya, betul ya Rasulullah." Apa kata Rasulullah? "Semua penghuni kubur ini disiksa oleh Allah, laki-laki dan perempuan," kata Rasulullah. Satu keistimewaannya baginda Rasulullah, nangkalingai iya ko engka to sessa ko yawana cellirona kiburu. Makkeda sahabae, "Mapa nangka ya Rasulullah? Maga nasessa kasi lapung urane?" Iya. Urane mena ibahas, Budi? Oh, ibahas tu konre. Ya, urane mena jolo. Makkeda sahabae, "Ya Rasulullah, mage lapung urane iya naisessa ko kiburue?" Apa kata Rasulullah? Iya na urane iye gara-gara isessa ko kiburue nasaba cappa wai temena. Oh, Pak. Oh, Pak. Gara-gara cappa wai teme. Nasaba makkedai Nabitta, iyaro uranewe biasa teme, nakandatte bawang. De' nabissai. Biasa lalo nappapi-papikang. Tabe, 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 Pak. Iya. Inilah yang menjadikan kita disiksa nanti dalam kubur, Pak. Jadi hati-hati, Pak. Iya. Tapi majarang je makkandatte te makkokkoe, Pak, di mega ni wai. Di, oh, Pak. Oh, Pak. Jadi, iya ko de gaga wai sasaka na meli pigau. Iya ko de gaga wai, napagguruki agamata. Tapi, Pak, napagguruki agamata, iya ko to pura teme, malaki dau-dau tellu lampa, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Cara membersihkannya dau-dau tellu lampa. Iya. Bagaimana caranya membersihkannya? Tabe, iya ko pura naki teme. Shhh. Daun pertama. Tabe pole yase i, isorong ilo yolo. Daun yang kedua pole yawai. Isoro ilo yolo. Daun yang ketiga tabe ulunna la sodding. Tepa. Cuma tabe pae, Opa. Opa, hati-hatiki ko mappileki daung-daung. Engka ga macam bulung-bulunna. Tapi ero makkokkoe makanjani nasaba engkana disanga tisu. Iya, deh. Inilah pengganti daun, Pak. Iya. Ustaz, ya ko de gaga daung-daung, Ustaz, de to gaga tisu. Batu. Engka tu batu napake mappondasi tukang itu, matarangnge. Oh, tania batu makanjae. Batu-batu kerikil. Makanja-kanjae. Bagaimana caranya? Iya ko siddimi batu taruntu, pada rajanna he, tabale-bale maniro batue. Pole iya. Begitu caranya membersihkannya, Pak. Iya. Itu yang diajarkan oleh fikih. Iya ko temeki na de gaga wai. Iya. Ustaz, maga tosi ko makkunrai? Wah, de kusengi ko makkunrai. Aja na tu makkutana Bunda Besti. Urane mi aku bahasi. Milo dampeng ai makkunrai. Sekarang milo kiaga. Pade? Tapahami, Pak? Iya. Jadi, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di dalam kuburnya gara-gara temeta. Tabe. Kemudian, ternyata ketika kita buang air kecil, disunahkan untuk menurut ilmu kesehatan, Pak, ternyata sumber prostat, atau semutu disanga prostat, prostat, Pak. Memang? Biasa kena. Oh, biasa ki? Iya. Oh. Iya. Karena berarti biasa teme tottong na kalolo. Ternyata menurut ilmu kesehatan, rantang orang yang terkena prostat itu karena sering kencing berdiri. Itulah sehingga kata Rasulullah, wajar ketika agama mengatakan, maka, ya ko temeki tudangi. Ternyata setelah diselidiki sesuai dengan kesehatan, oh, sumber prostat itu karena banyaknya kita kencing berdiri. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah ini, jadi tudang-tudangi. Bagaimana caranya? Duduk cengkeki. Iya. Tapaham mana mau aja, iya. Ini yang pertama. Yang kedua, maka si sahabat, "Ya Rasulullah, maga tos, maga sina sesse kasi lapung urane we." Tangkalingi, Pak? Oh, Pak. Tangkalingi, Pak? Makkedai Nabitta, "Isesse lapung urane si okko kiburue, nasaba iyana urane we masekke loko ri indo anakna." Mare masa di makkunrai? Opa, opa. Isesse uranewe naseng Nabitta, nasaba iyana uranewe sekke loko ri indo anakna. Iya. Jadi aja lalo kita sekke loko ri baineta, Pak. Iya. Ya, ko engka duita, ya. Taleng manengngi. Ya tosi di rumah konreko ya lekki aja tosi to boros. Iya. Kalamanganna minus ko engka doi yalengngi ta 500, mabbalanca 700 sebbu. Daripada iya tona tu biasa lekkita bunda na cokko-cokkongangi dui. Iya, nasaba magi, iya ko yaleng maneng kita cappuriwi. Iya. Tapi memang, Pak, ternyata makkeda Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bi sifatil agniya," masifat tau sogi memang tu pale makkunrai. Sipa'na memang makkunrai masipa' tau sogi. Artinya apa? Agi-agi naita makkunrai, kata Imam Al-Ghazali, iya tu melo nelli. Pak, sipa'na memang makkunrai wajib diketahui oleh laki-laki. Makkada sipa'na makkunrai, tusibul mar'i bi sifatil aghnia, masipa' tau sogi. Oh, Pak. Pada jadi bapak ko micai, no, keresa saja itu lihat turani bahas itu. Nah, de' gaga guna-gunana turani sekke, de' gaga guna-gunana. Iya. De' tu gaga urane sekke okko Carowali. Oh. Wasengngi de' gaga. Iya, ko engka urane sekke okko Carowali, Bunda, tabe he, aja taparakai. Iya ga, Sas, bayo ko tu jembatanna Kariango. Iko nadapi ni tangana sokkanni no. De' gaga guna-gunana turane sekke. Oh, macannang. Assalamu sorommoi. Ternyata tu pale urane sekke, tania makkada makkokko mani nengkae. Pada zaman Rasulullah engka memang na urane sekke. Iya, iyanaro namana ro. Iya. Sofyan, Abu Sofyan, asenna bainena Hindung. Mangolo bainena Abu Sofyan okko Nabitta Hindung. Assalamualaikum. Kade Nabitta, "Waalaikumsalam." Hindung, aga je kareba tu, ya Rasulullah, engka je melo wakkutanang, ya Rasulullah. Makkedai Nabitta, aga melo sumakkutanang, Hindung? Ya Rasulullah, wedding ga jero yala duina lakkaina mudde ne pudang? Engkalinga, engkalinga, Bu? Engkalinga, Besti. Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkaina mudde ne pudang? Aga naseng Nabitta? Wedding. Iya, ko sekke i. Iya, sekke pi. Jadi, iya ko tamani kamar mandie, melo ni dio, lo naki coro-coro i dompetna, Besti. Iya. Iya, ko engka 1 juta, alamui 100 sebbu. Magai, anakko cedde'na. Ila mata dui. Hah? Alani pale 200 lengoa. Iya, 200 memang dalam. Iya, ko engka 1 juta, alamui 200 sebbu, he, tabe. Matterruki lo ko pasar sentral. Alliangi bale cepa, alliangi bale barona, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya, ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang, loppe ya. Maka we maliwasang ai. Pudanni besi makkeda, "We sayang, onnangnge mopa ele tu engkani tu ko yase'na mejangnge pura ki upassadiang, pole ka pasar sentral tu malliangi bale, loi nabukka la sekke." We sayang, mapa je nakua kanjana je pakkanreammu e? Pudanni besi makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Nasuro ko sekke. Masya. Jadi de' gaga guna-gunana urane sekke, Pak. Iya. Iya jero yasengnge tu urane sekke, tania makkeda iya ko engka duina nalemana pi bainena na cocok de. Ade. Iya. Artinya memberikan sesuai dengan kebutuhan istri. Tapi aja tosi makkibua pi proposal baineta napatalengi doi. Maksudnya apa makkibua proposal? Oh, Pak, melo ka lo pasa, aga je melo melli. Melo ka melli tempe, siaga melo tempe mulali, melo 10 sebbu. Api, melo ka melli kaju, siaga kaju melo melli, nasa 5 sebbu. Berarti 10 sebbu, aga pi, melo ka melli bale, siaga bale 20 sebbu. Berarti 35 sebbu. Engka dui 20 sebbu. Wah, to sekke nasennai. Setiap hari nasaba manreki koe, sebelum patame kasi proposal baineta, aleng memang, oh, melo mabbalanca 100 kapang sebbu, alengngi 300 sebbu, engka sayangnge. Ca, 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 ca. Iya toje ko tudoi itu makkunrai, Pak. Puccu nyawana ko engkana. Iya, besti-besti, iya. Hai. Nako malasa-lasa cedde mina, aja mo tabawa lo rumah sakit, Pak. Aja tabawa lo puskesmas. Oh, magala. Mudi? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette aserani. Sesuai dengan perjanjian, to paja nako tette asera. Ye? Ditambahi pi? Oh iya, ditambahi 5 menit, Pak, di. Siaga? Iya, 10 menit, insyaallah. Magarai sahabat, ya Rasulullah, magatosi makkunraie naisessa ya Rasulullah. Isalaini uranewi. Ya. Oh, Besti. Meloki ga mangkalingai? Ah, iya. Ya Rasulullah, magatosi naisessa lapung makkunrai. Iya na makkunrai naseng Nabitta e. Isesse nasaba inilah perempuan yang selalu menzalimi suaminya. Ibu, selalu menzalimi suaminya. Di mana yang dimaksud menzalimi, he? Make garupanna contohna walekki, pangko. Wattunna melo malleppa tauwe, makkibua beppaki biasa deh, Bu, di. Makkibbuanni beppa engkani bapak e, "Oi, Pak, magani tu beppana?" "Oi, purani, sayang. Engka manenni tu." Tapi aja muanre ro. Untuk tamu, melo yang ke Pak Lurah. Makkeda lakkainna jaji kegaina kasi melo yanre, melo lari ke manre ko pemantega. Makkeda, "Engka toko bulu bengnge, sayang." Nabukka ko bulu bengnge nanre iya, engka manenni makku, engka de masa. Nanre lakkaitta itu, Bunda. Jolit, terus masa jolit. Ambang-ambang. Nah, nanre lakkaitta, Bunda Besti, ambang-ambangi, inilah yang dimaksud menzalimi suami. Ini maksud menzalimi suami. Maga jadi talengngi ro makanjai magai. Na rata-rata memang makkunrai makkoro ita. Pak, iya aja tanre ro untuk tamu. Magi. Na iya lakkaitta je tu malliangi. Apa mula kasi ele na sale bolana. Iya pa nalisu ko tanga benniwi. Issakar massempajang mogor longan atau de. Aga lo nasappa? Doi. Iya ro dia tangalliangi aga. Bulubeng, jaji beppai mapa de talengngi ro makanjai. Iyalengngi dui. Masya Allah, loi melli baju. Loi melli jilbab, jilbab sisesa. Makkeda lakkainna, "Weh, makanja-kanja si Jesu ita itu jilbabmu sayang e." Makkeda, "Iyana jilbab, jilbab sisesa pae." Oi, siaga naja mualliangi masoli-soli kapang. Wih, aja makkutanangi sayang allinna. Makkeda lakkainna, "Maga tosi?" Masoli. Siaga ja allinna, 1,5 juta. Ah. Jantungan lakkainna nataro. Tabe pae, tabe pae, engka jilbabna makkunrai makkokkoe massisesa mere'na, Bu. Nappa yasenna, Pak, sisesa, masessa memenni, Pak. Nappa mere masessani. Jilbab sisesa. Harganya, Pak, 1,5 juta. Bahkan engka baine pejabat utanai, "Bang, engka mopa kira-kira ese nena?" Wih, engka, Ustaz. Ada yang 7 juta satu lembar. 7 juta. Bahkan bendaharanya Masjid Muhajirin, Pak, Ibu, Ibu. Bendaharana Masjid Muhajirin, makkunrai, Ibu Haji ro, lo kira tanai. Beliau beli sisesa satu setel, naalliwi jibla'na, naalliwi gamesna. Harganya 32 juta satu pasang. 32 juta. Menurut informasi pura manenni nalli warnae. Tapi jama-jamanna memang, Pak, okko Sidrap, Masya Allah. Iya. Pengusaha telur. Iya. Bendaharana Masjid Muhajirin, makkunrai. Ibu Haji. Kayak Baji, tuang aku jadi nasa teh ya ka. Ai aja nasa teh cerita itu, Ustaz. Kade melo maja manuk tongammu, tongang kejero. Ase, aku ane, Ustaz. 32 juta siddi setel. Ih. Iya ko baineta milau makkoro ruttu mana bulu kalepae, Pak. Melo ko kenro ko melo dialang wi 32 juta je itu ina baju mi. Kalau manganna lona ki ko pengadilan agama, tanda tangan memang ni. De kulle jampangi ko itu ceramah. Na melo ki je tu muno. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Tapi iya ko mampu ki alli ki saba. Iya alli ki. Tapi watanna makkunrai pura melli baju, de nangka naggayangi lakkainna. Inilah yang dimaksud menzalimi suami. Iya pa namagaya ya ko melo ilo bottingnge. Ini yang dimaksud menzalimi suami. Iya ko monro ko bolana de nengka nagayangi lakkainna. Hei. Hei. Mana-mana mau nagayangi lakkainna, mulai. Iya ko koe bolana elemmi ro baju daster na napake. Makanya makanja je nasengnge baju e, macakke. Contoh ni macakke nasaba sope lele wali ni. Sope mana ni kalepana. Masya Allah. Pekogi de nakakita-kita lakkaitta, Bunda Besti. Nasaba magi de tajampangi mi aleta. Dengan ku apa? Ai, ai pada ita ko minta mana to aja ko ini, ini. Ai. Dengan ku apa? Semangat ki, Pak. Wajar ko kakita-kita bapak e, nasaba magi de nengka tagayangngi ko bola e. Nalengngi duit ta 1 juta, 2 juta, 3 juta. De muna kasi nengka tagaya-gayangngi ko bola e, pura kiga. Aja lo kutanya ki, pura kiga, ko ki bola ki maggaya, pura kiga. De, ai majarang ka makkunrai. Iya, de. Maksudna iyaro yang ko pura ki malli skincare. Pura ki malli sedo. Pura ki malli bulu mata tattongkang. Agayangngi bapak e. Bahagiakan suami, Bunda. Makasih. Makasih. Iya, ko engka urane agayanna kare kacari-cariangngi berarti de na normal itu lakkaitta itu. Iya. De gaga urane cacca ko cantik tau e, iya padi? Kali he. Pokoknya tannaki pak, kubelaki wannie. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang dimaksud mansalimi suami, Bunda. Iya. Makasih. Mapprotes itu, mapprotes sih. Iya. Bahagiakan suami. Kenapa? Kelemahannya laki-laki itu ada di ma. Okko matanna uranewe. Aja tapau-pau saliwengngi. Rahasianya laki-laki itu ada di mata. Cukup bahagiakan, puaskan matanya. De'na nakakita-kita tu saliweng. Iya. Bahagiakan dengan cara bagaimana? Pokoknya ini meni. Iya, ko napojiwi bapak majjoge isaliweng. Ajjoge kan ko boleh. Nalakkaitta ji tu. Asa kita malasa. Ai, alena malasa. Hai. Iya, ko napojiwi lakkaitta makkita makkunrai pake baju renang. Suruh melliki baju renang. Ustaz, kenrona ki melo mannange. Okko ki kasoro mannange. Iya. Iya, ko napoji agi-agi, napoji lakkaitta kutanangi aga je tapoji, Pak. Tapoji makkunrai ko magai. Tapoji, taponi. Aku, ini yang dimaksud membahagiakan suami. Barang siapa seorang istri yang selalu membahagiakan suaminya, nanti setelah hari kiamat, nanti setelah dia meninggal dunia, istri yang semacam ini dibukakan pintu surga oleh Allah, bebas memilih pintu surga mana saja yang dia mau masuki. Apa? Yang kali ada jadi tako mega to korban okko. Iya. Jadi tagayangi, Bunda, tagayangi, tagayangi. Aja kita cia magayangi. Magayaki sama gayaki. Iya. Cocok ladde itu, Bunda. Ya, kalau tuh boleh gaya aja mau poji. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya nanasa makkunrai nasa Nabitta e, isessai ko kuburu e, nasaba dia selalu menzalimi suaminya. Makkedasi sahabat, "Ya Rasulullah." Woi, 10 ni manne je? Tambai si? Iya, tambai si 5 menit padi. Ya, komo tu matu na nalettu tette 10. Ya kan? Ya Rasulullah, maga si kasi e lapung makkunraie, naisessai, makkedai Nabitta, iya na makkunraie, iya ko millaui lakkainna tuli nasampeang limanna. Ah, iya deh. Pada ita ko mega korban okko. Iya. Oh, Besti. De nawedding sampeang limanna urani. Iya. Ih, makkabbi mancaji pamancai. Hehehe, angkat cuk, angkat cuk. Ih, kasi makkabbi kasi lakena. Sayang. Angkat cuk. Oh, tekko kina. Kan iya biasa tapa bunda. Maka tau sang sas, iya makkoto. Korban to ka iya pa korbanga. Ampai macca kaccurita. Tapi selama pura kuburan, kuburan memang tema kerang panna, panna mancaji pawanca mopa ho. Meruntu ku bawa kalau pengadilan agama. Aja mu anu matera. Aja mu patami rumah toko YouTube ya. Kat-kati matero, kati-kati. Angkalinga ga masina. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, tabe he, iya ko millaui lakkaitta bunda na tasampeangi limanna, Allah melaknatmu sampai suamimu rida kepadamu. Malaikat marah. Allah benci kepada istri yang semacam ini dan dilaknat oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kapan, Ustaz? Sampai suami tak rida, Bunda. Apa? Iya ko mateki pada saat puraki mammenca, wenninna, na mateki wenninna. Aja nih aku tanangi. Neraka muruntu. Paccalla muruntu. Iya je, mau gak sih? Paloppoi di. Iya je kanjana ciri-ciri wanita saleha, nappai kedo tacedde limanna lakena, nalani. Iya je kapang melo muttama mane. Iya inilah wanita saleha. Nappai kedo cedde limanna lakena, nalani. He, aga melo katanni. Iya gai, iya gai. Iyaro. De apa je makkunrai makku kecce. Iya, elo-elo natu. Iya, gigi. Matinro ki, ayo, mana macam rojo ki. Ya tona tu alani tu dosamu. Lah, lah sekke. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tolli susi pae. Sebelum malakal maut datang mencabut nyawa kita, tabe he, maka mari mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Nasaba magi, tania to maegai appalanna tama suruga. Tapi iya to de gagai dosana, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu maega appalatta, tapi ko engka mopa dosata pada pajaguru e, maka kita juga akan disiksa oleh Allah. Tapi namu to ceddemi appalatta, tapi degaga dosata, maka langsung juga dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe he, gau-gau meloi ipigau okko lino sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang menjemput nyawa kita, sarekkoammengngi Pak Ibu tabe he, engka ki tuli massempajang toba, millau dampeng okko Puang Allah Ta'ala. Biasa maneng maki massempajang toba, Bunda? Iya ko moto naki massempajang tangnga benni sebelum sholat tahajud, sholat dua rakaat. Sholat sunnah tau. Usalli sunnat tauba rakaataini lillahi. Ustaz, iya ko de na iya pale bahasa Arab na, tamo bahasa Indonesia. Bisa. Ustaz, wedding ga bahasa Ogi? Wedding. Wedding ga bahasa Patinjo? Iya. Idi mani. Buang, mannia ka massempajang toba ruang rakang karena Allah. Allah. Makarei to panritata di rakaat pertama baca ki surah Al-Fa, lanjutkan pangumpu surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki baca surah Al-Kafirun, Pak. Biasa de namelo lettu. Okko mutar-putar. Iya, tapi hati-hati. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما. Wai, mappikkiri na semakin ruji campane, guys. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Makkeda bainena monri, lakum. Napudangi bainena, "Oma, Matu ko mangaribi to massempajang barajama ko kapa bolai di. Makkedai bainena, "Oke si Besti." Masya Allah. Makkedai napudangnge anakna, "Weh, berubah tongenni nak bapakmu. Iya, melo ni massempajang barajama." Jadikan ini rumah kita baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Masya Allah, boy, maccani. Nadapi mangaribi, nobbini anakna, nobbini bainena. Iya, nak. Allahu Akbar. Makkedai bainena, "Eh, Puang, terima kasih banyak, Puang. Engkau titipkan suami yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Allah." Nabaca Fatihah, depa namakkatabere bainena, tuli millau doang, "Wih, macca tongenni nak bapakmu." Nacampai anakna. Maccani nak. Sisenna nale pangumpu. Surah Al-Kafirun nala, makkedani bainena monri mate. Iya mana ko de nulle pattujui bapakmu mate. Iya tongeng sapole. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Makkeda bainena, "Iya na, iya, iya, kuasanya." ولا أنا عابد ما عبدتم ولا. Makkeda bainena, "لكم." Nasambungi naseng, "لكم دينكم ولا الضالين." Makkeda bainena, "Oh, lo mopi magguru pa, wasenna gitu sadar-sadar we." Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Tapala maneng surah Al-Ikhlas? Ya, ko de tapala Qul huwallahu ahad. Iya, ko pura iyaro to sujuna to rukuna, pura naki mabbarasalang, "Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah." Mohon angkat tangan kita bermohon kepada Allah. Eh, Puang, addampeng sininna dosa-dosa. Mulai dari dosa ujung kaki sampai ujung rambut, ya dampeng ko Puang Allah Ta'ala. Jadi, Budi? Iya, setiap hari dianjurkan untuk selalu melaksanakan sholat taubat. Ya, rega selalu bermohon kepada Allah, "Astagfirullahaladzim. Ya Allah, taddampengi kasi sininna dosa-dosaku, ya Allah." Kenapa? Karena yang membuat kita masuk surga adalah bukan karena amal, tapi yang membuat kita masuk surga nasaba de to punnai do. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nako makkutana maka ditambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Iya. Intinya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, pada ki Yahya Waloni, Pak Hidi. Oh, Pak, Masya Allah. Meninggal di hari Jumat, meninggal di tanggal 10 Zulhijjah. Ma min ayyamin ahabbu ilallah. Tidak ada hari-hari yang dicintai oleh Allah. 10 pertama di bulan Zulhijjah, termasuk tanggal 10 Zulhijjah. Sayyidul ayyam, pangulunna esso, esso Jumat. Apa kata Rasulullah? Barang siapa yang meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat, illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri, akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Meloki de na meloki sessa ko kuburu e. Meninggal ki di hari Jumat, Bunda. Bagaimana caranya, Ustaz? Selalu bermohon kepada Allah. Makanya tabe di sujud terakhir ta, Bunda. Tabe he. Ayo, Bu. Iya na tabawa rewa e. Setiap sujud terakhir ta, aja takkai ulu ta mohon kepada Allah, berdoa. Ada tiga doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala di. Iya na tellue na paguruang ye. Ustaz, ai de nulle mapala maneng, Ustaz. Iya pare tolle mapala maneng tellue siddina. Allahumma inni as'aluka husnul. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan baik, ya Allah. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Meninggal di hari Jumat, husnul khatimah. Meninggal dalam keadaan beribadah, husnul khatimah. Imelo kilo matasia. Wih, ko kilang majata sadding, husnul khatimah. Ibu. Ibu. Semua yang ada di sekeliling kita ini akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Amin, ya Rabbal. Makanya setiap yang pernah kita tempati berbuat baik di dunia, mancaji sabbi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkototu ko to massempajang. Tabe iya ko loki masigi e, Pak, Ibu, aja kita mangongko onroang. Iya, makapling. Aja kita mangongkong ro, Pak Ibu, ya ko lalaki masigi aja. Nasaba magi, semakin banyak yang kita tempati bersujud, akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu to massempajang sunna to lette-lette. Allah, lette sikit. Allah. Hikmahnya apa? Banyak yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Tapi ko mangongko ki onrong? Nappa watanna, sajarana koi palette imi cai, na terlambat apoi. Akki buah ko masigi, besti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakinlah bahwa insya Allah tudang-tudang taiwenniwi mancaji tudang-tudang namasei Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudang taiwenniwi padai appalanna yakko to massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Itu, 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 itu. Iganna pae. Makkuaniro kapang ala siparangarang. Akkadua na iya makkada makkuaniro, makkuaniro. Iya. Mudah-mudahan insya Allah napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doangangi alena tomatoatta almarhum Pak Syafruddin. Mudah-mudahan insya Allah rilongenna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Syafruddin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi mingka sininna dosa-dosana almarhum Syafruddin, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. Puang, tapaloangi kasi kiburu'na almarhum Syafruddin, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kiburu'na tau raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Puang, sare-are tu wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, Puang. Tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangangi duae pajajianna, ya Allah. Wija-wija tuli massedekkangi tomatoanna, Puang. De nallaga-lagai waramparanna tomatoanna, ya Rabb. Tabimbingi wija-wijanna, ya Allah. Talengngi asabbarakeng katabang moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ya kan. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم.